Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office andam na sa pagpuon kang karampanyahan ka mga kandidato sa barangay as in SK election sa aga. Naga City Anti-Drug Task Force liwat na pinagbuhay kang LGU Naga. Tinampo sa Barangay del Rosario Sudad kang Naga, bantay sarado kan Public Safety Office. Tulong persona arestado sa illegal na droga sa Naga asin Nabwa, Camarines Sur. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sa aga na ang formalmenteng pagpuon kan karampanyahan kan mga kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon. Huli ka ini pinapaalerto man kan Naga City Police Office ang saindang mga personahe na i-monitor ang mga kalakawan kan mga kandidato. Uya man ang sa kuyang report. Sa pagpun sa aga kan karampanyahan kan mga kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan, liwat na pinagirumdom ni Naga City Police Director Police Colonel Nelson Pacalso ang kapulisan sa siyudad ng Naga na maging marigmat sa aktibidad sa kada barangay. Mayo man subot prioridad na barangay sa Naga na babantayan ang PNP, mantang gabos na lugar sa siyudad ang nasa category green ngunya na eleksyon. Dito sa Naga City naman ay wala naman tayong barangay o area na ating binabantayan. So lahat po ng barangay sa Naga City ay kulay green. Ibig sabihin walang concern. However, tinitingnan din natin araw-araw bawat barangay. So kumukuha tayo ng report doon sa field para po ma-monitor natin ang mga activities ng ating mga candidates during their campaign period. Sa Kaaldawan kan Pirilian, may i-deploy man subuot na personahe ang Naga City Police Office sa kada polling percent, mantang naka-standby ang Quick Reaction Team kan PNP in kaso igwanin rimalaso. Not necessarily na magdagdag talaga, is maliban lang during the election period ay mayroon na tayong nalatag na 4 personnel bawat precinct, voters precinct. And then mayroon tayong 6 na quick reaction team. Yan ay 1 team bawat station. So sila po yung iikot during election time. Sa ngayon ay normal pa rin ang deployment natin and tuloy-tuloy pa rin ang ating checkpoint operations sa mga COMELEC checkpoints. Kabali sa regular na may hilingon yan, iyo ang COMELEC checkpoint kan PNP. Para sa One Media TV 48 Naga, Mark Mendoza, Newsbreak. Mientras tanto, halatman kan opisina ni Police Colonel Nelson Pacalso ang ipapaapod na meeting kan Commission on Election sa siyudad ng Naga para pag-urulayan ang pagkondusir ng Oplan Baklas in kaso may mga kandidato na magpadukot kang sa indang mga campaign posters sa luwas kan pinagdesignar na common poster area kan COMELEC. Yes, dito sa COMELEC dito sa Naga City, nagkaroon na kami ng 3 meeting and with the COMELEC. Pati sa kanilang guidance, and I believe na anytime soon ay magpapatawag siya, especially kung mayroong operation doon sa Operation Baklas sa campaign posters, kung mayroon man. Padagos sa mga bareta. Sa siyudad nin Iriga, inasigurar ni Police Captain Belia Sereno, spokesperson kan Iriga City PNP, sa gabos na kandidato sa barangay asin sanggunian kabataan eleksyon na preparado sindang magresponde asin magtaunin seguridad kung igwa sindang mga problema. Basta ipaabot lang subuot sa saindaan impormasyon. Sa pagpuon kan karampanyahan sa aga, siniguro ni Police Captain Sereno ang seguridad na ilalatag kan PNP Iriga para sa nagraraning eleksyon sa barangay asin sanggunian kabataan. Bali po dito sa Iriga City, nakahanda po ang ating kapulisan para po magbigay ng assistance sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga ating mga nagkakandidato. In case na kailangan po nila ng assistance, dito lang po kami. Sa iba pang bareta, para mas matutukan ang kampanya kontra iligal na droga sa siyudad ni Naga, pinagrear kan siyudad ang City Anti-Drug Task Force. Uyang sa kuyang report.
Sa paagi kan executive order ni Naga City Mayor Nelson Legacion, liwat na binuhay kan lokal na gobyerno kan Naga ang City Anti-Drugs Task Force kung saan miyembro subot digdi ang Naga City Police Office, National Bureau of Investigation, PDEA as Naga City Dangerous Drugs Board, susug kirine gumba kan Public Safety Office. Nagkaigwana subuot nin pag-uurulay ang task force na pamamayuhan ni City Councilor Omar Buenafe asin kabali sa enot nagigibuhon iyuan pagdeterminar kan mga personang imbuelto sa illegal na droga sa syudad, pagkrear nin hotline na maaapodan para sa mga masumbong o mataunin impormasyon dapit sa illegal na droga sa syudad. Pinag-crear giraray kan sa tuyang alkalde, so City Anti-Drugs Task Force. Nagkaigwa na inining inisyal na pag-urulay. Katuwang tadigdi so PDEA, so City Mobile Force Company, Naga City Police Office, Anti-Drug Abuse Board, KADAC, so NCDDB, asin so NBI, yao na, ibinali na sa task force. So nagkaigwanan ng inisyal na pag-urulay, papamayuhan ini ni General Omar Buenafe, ni Councilor Omar. Nagkaigwanan ng inisyal na pag-urulay, asin mapuna ang grupo mag-execute ng mga programa asin plano pa ini. So nagkakapira so kasuguan, kabali dyan sa pag-organisar ng intelligence workshops para identify ta so mga pusher igdisa sa tuyang lugar. So paglaag ning hotline para sa isumbong. Mayo man nahihiling na diferensya si Police Colonel Nelson Pacalso, City Director Naga City Police Office, sa pagkrear kanasabing task force. Mantinido man subuot na yaon sa PNP asin PDEA ang kampanya laban sa illegal na droga. Wala naman. Ito lang ay parang nagfo-focus lang sa drugs pero ang trabaho pa rin ay sa PNP at sa PDEA. Sa nakalihis na mga aldaw, sunod-sunod ang mga anti-illegal drug operation kan Naga City Police Office kung sa inagkaperang individual ang naaresto. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakatalaan na mag-convene ngunya na si Mana ang mga division head kan Public Safety Office para pag-urulayan ang preparasyon sa paabuto na undas asin pakikipagkoordinar sa Naga City Police Office. Susog ki Public Safety Office Head Rene Gumba, dakul ang epekto kan pagsasara kan Del Rosario, Cararayan area na dating pinag-aagihan kan mga bihikulo na mapasiring sa duwang pribadong Camposanto sa Barangay Balatas, Alagad Ngunyan, gabos na ini maaagihan sa atubangan kan Concepcion Public Cemetery. Na tasarado ang Del Rosario na agihan, ano? So dati baga duman nag-aaragi sa mga dirigdi sa Santo Niño, sa mga sa mga Camposanto. So we will have to take that into consideration sa tuyang preparasyon. Sa pagbabalikan Newsbreak, tulong persona na imbuelto subuot sa iligal na droga arestado sa Naga asin Nabua, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kan Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's alright.
Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kampanya kontra substandard na mga produkto sa syudad ni Naga, seryosong tinatrabaho ka Naga City Price Coordinating Council. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 289,000 pesos ang kantidad ka mga produktong rinaot kang Department of Trade and Industry ka nakalis na Lunes sa City Hall compound na may pagbalgar sa product standard na pinagpapasunod kang DTI na natipon sa laog nin sarong taon. Susod ki City Councilor Jess Albios, Chairman kang Committee on Consumers Protection at Naga City Price Coordinating Council. Bako sa ng simpleng pagraot ang ipinahiling kang nakalis na aldaw. Imbes mensahe na da ipinagtutulirar sa syudad kang Naga ang mga substandard na produkto sinda nagpapabaya sa saindang trabaho. Importanteng gayo para ipahiling ta sa publiko na ang gobyerno lokal kang syudad kang Naga sa pagi kang Naga City Price Coordinating Council saka ang DTI talagang maigot sa tuyang arog ka ni mga kalakawan tanga ni maporteriran ang sa tuyang mga consumers. Ngayon po kayong October iyo ang Consumer Welfare Month. So arog ka ng mga ginibutang activities tanga ni ipahiling ta sa publiko na di kita nagpapabaya sa tuyang obligasyon na ang standards kan sa tuyang mga pigtitinda digdi sa syudad kan Naga itong nadadapat. Ang aktibidad kang Lunes ang nagsiserving patanid man sa mga negosyante na dai na mag-utro na magpabakal in mga substandard na produkto digdi sa syudad kang Naga. Ang kagayon ng kaniyo dahil igwa kitang mga nakokonpiskar, nagkakaigwa ning alarma sa mga business establishments na itong mga nagbebenta ng mga substandard nakukureran ta. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may masunod pa subuot na paglibot ang komitiba ni City Councilor Jess Albios. Mientras na nagraranina ang Pasko para siguraduhon ang kalidad kan mga Christmas light na ipapabakal sa publiko. Maging ang mga paputok na ipapabakal para sa bagong taon ang babantayan man subuot kan komitiba ni City Councilor Albios. Sa masurunod na aldaw, dahil sa pag-andam ta sa Kapaskuhan, maikot kita para mag-check ang mga Christmas lights na dapat bako ini si mga itong substandard, si mga kable, mga wires, sirigman itong mga firecrackers sa pagpaaboton kang New Year. Tani masigurado ta na maiwasan ang mga peligro na dulot kaniyo lalo na ang mga kasulo. Sa police report, arestado si alias Paking, 28 anyos, residente kan Barangay Santa Cruz, Syudad nin Iriga, sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation sa Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur, kasuod mang hapon. Na pinanginotan kan Nabua Municipal Police Station. Naku aki Paking an kabilugan na 50 gramo nin shabu na nagkakantidad 340,000 pesos. Asin sarong kalibre 45 badil na may magazine asin 7 bala. Ang nasabing sospek ang mahahampang sa pagbalgar sa Republic 9165 asin pagdaranin badil mientras na nag-eepekto ang Comelec gun ban.
Sa satuyang police report, 4.46 grams ning subot shabu na nagkakantidad 30,328 pesos ang nakumpiskar sa duwang suspek sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation sa Zone 3, Ispukoy, Sabang, Syudad ning Naga sa pangingenot kan Police Station 1 kang Naga City Police Office. Saro sa suspek ang pedicab driver, mantang mayong trabaho ang kaibanan kaini, nayaon ngunyan sa kustodiya kang Naga City Police Office para hampangon ang kasong isasaangat sa sainda. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.